いな感じだったんですよ。それでね、みたいな感じだったんですよ。それで、次はですね、先ほど、私たちの前に、浅野さんがスティービー・ワンダーの曲をされましたけど、このね、スティービー・ワンダーの曲っていうのはこういった、なんでしょう、ソウル系のバンドには欠かせない、ナンバーでございます。それでね、ナンバーでございます。ナンバーでございまして、それでナンバーでございまして、それでその、曲をやってみたいと思います。演歌上ですね、今。これね、あなたが帰ってくるまでずっと待ってるよっていう。
なんだろう、大人の恋の歌を、これは多分おそらく不倫の曲です。不倫最高。おいやそれでですね、まあだけどやっとってもね、多分危険なちょっと気が来るわけで、あなた飲みすぎでしょう。すいません、申し訳ないです。そのやっとってもいけんどしょっていうところの、別れんといけん別れんといけんちゅう悩んだ挙句さようならっていう曲をやります。It's another thing we're not gonna make it, and it's gotten to the point where we just can't take it. But someone got to reason we just won't let it down. He's a one of us, wants to be the first to say goodbye. Keep wondering what I'm gonna do without you. And I guess you must be wondering the same thing. So we go on together, living all night. Neither one of us wants to be the first to say goodbye. Every time I find it out, every time I find it out, someone's leaving me. Memories, getting away. It's only me, it's only me that I'm deceiving. When it's time to say goodbye, that's a simple word that I just can't say. There can be no way, there can be no way. This can have a happy ending. So we just go on, hurting and pretending. Convincing ourselves to give it just one more try.
うもない